Dwi'm yn meddwl bod fi'n berson agresif. Dibynnu os yna rhywbeth rili'n weindio fi fyny. Pethau dwi rili yn cysau, so ni'n probably methu cael get away efo, smasho'r hynna fyny. Os yna rhywbeth rili'n gwylltio fi, mae jyst yn dangos yn gwyneb fi, dwi'n literally, just deadpan, stare, a wedyn, mae'n just weindio fyny, a wedyn, a just explodio. Watch out. Ei, dwi'n gallu dal pêl. Eitem gynta fod chi'n gallu gweld ydy pêl droed. Lle mae'n byd gwaith na ista lawr a gwylio gêm o pêl droed. Dynion, wel, dwi'n mynd ar dynion, ond maen nhw jyst yn cicio pêl. Be sy'n na? Dwi'n mynd i all. A hefyd, mae gen i bach o resentment achos pryd o'n i yn coleg, oedd ffrindiau fi gyd ar ryw sports team. Bob nos Fercher, pryd o'n i eisiau mynd allan, be ni'n neud heno? Sports social. O'n i'n tagio ymlaen efo'r sports social, o'n i'n fel, yey, rugby, football, bants a hoci. Ar ail eitem, dwi eisiau chwalu. Dwi'n teimlo fel Lady Gaga fan hyn, dwi'n ein cwpan yn rhywbeth. Ydy, ddim y tep art yn y reidrwydd, ond green tea a'r pobl sy'n yfed green tea. Ti'n gweld y pobl yma, maen nhw fel, beth ti yfed? Green tea. Na gael green tea. I be? Mae'n helpu metabolism fe. Mae'n tasio fel shit. Mae'n horrible. Mae'n tasio mingin. A wedyn mae pobl sy'n yfed o, green tea. A dwi fel, i be? Pam? Be di pwynt? Dwi'n rili yn yfed te. Dwi'n dechrau efo coffi. Ond, mae'n really weird. Dwi'n efo coffi, a mae fod cadw ti'n efflawn. Os dwi'n rhy gri, mae'n just knocio fi allan. A dwi'n fel, pwy fyddai'n meddwl am? Gynnau ambell i berson. Dych chi'n gwybod pwy ydych chi? Na, dwi'n mynd i twtio raw. Yr eitem ola dwi'n mynd i smasho ydy, fel ydych chi'n gallu gweld, sos coch. Ond y pobl sy'n abod fi, mae hwn bach yn odd achos dwi yn obsessed efo sos coch. Dwi'n bita sos coch fo popeth, fo unrhyw beth, fo soup, cynnig seal, Chinese, Indian, popeth. Ond fel ydych chi'n gweld, dydy'r sos coch ma ddim yn enwog. A na byd dwi ddim yn hoffi y sos coch cheap. Pryd maen nhw'n cael boteli o'r sos coch drud, a pryd maen nhw'n llenwi fo fyny fo stwff cheap. Pam? Mae hwnna yn erbyn y gyfraith, actually. Mae'n disgusting. Mae'n sy'n afiach. Ti'n gallu dweud bod hwn wedi dod o fel siop. Falle sy'n odli efo piddle. It's gorfod bod y sos coch drud. Mae hwn jyst fel condom. Mae'r crotch di fi gael. Jyst teimlo fel bin man. Iawn? Dyma ni pêl droed. Dwi'n siŵr byddai'n yn boblogaidd iawn, ond... 3, 2, 1... Right, dwi'n mynd just on. Right. 1, 2, 3... Mae hwn jyst yn deud falle ddylse fi licio pobl. Hwn, pobl sy'n yfed green tea. 1, 2, 3... Sos coch cheap. Dyma ni. Mae'n really fancy. Yeah, done. Nes i'n really enjoyo profio fi'n chwalu. Ti'n be, o'n i'n meddwl sy'n ei ond oedd efo therapy, bach o fail efo'r pêl, ond achos oedd y llawn air, obviously, ond wedyn ddoth y green tea, oedd y sos coch a esi yn ape yn yno, so nes i'n really enjoyo. Dwi'n mynd i fynd ar rampage o'n rhwng Caerdydd yn smasho stuff yn ein. Dwi'n nes i fwynhau wneud mwyaf yn y sos coch achos nath o loads o mess, ond yr unig beth oedd hynna, o'n i'n dechrau gallu smelio o'r sos coch yn bob man. Ddim yn neis o gwbl.